Hello, everybody, and welcome back to the Void. I'm Player One. I'm Player Two. And welcome back to Yakuza Zero. I have a gun. There's smoke coming out of that grate. That's not good. Teenage Mutant Ninja Turtles. Something on a half shell. Turtle power. Last time, we did Electronics King stuff and some pocket circuit. And now we're gonna do some star. It's been so long since last I sang a song, sinner's monster. So, if you remember from all ago, we're on the run from the Dojima family, and Reyna has let us come in for just for a little spell. So we have a place to sleep tonight. Oh yeah, because our apartment also got fired. ちゃんと来てくれたのね、キリュウさん。あまり長いはしない。橘ってお父から連絡が来るまでだ。Right. それまでの間、頼む。もちろん。座って。とにかく頭の傷、手当てしなきゃ。My head wound I've had for like 6 parts? No. That's not a first aid kit. That's a bomb!今、錦がどうしてるか知ってるか。風間組の事務所に詰めているみたい。さっきも出入りしているの見かけた。なんだかすごく怖い顔してたけど。そうか。ならよかった。傷そこまで深くはないみたい。消毒だけするわ。ああ。Uh-oh, it's a cinematic. That's gonna happen. さっき、キリュウさん、錦山君と兄弟の縁を切ったって言ってたよね。それって、彼を巻き込みたくないからなんでしょ。Yes. 今の俺は、堂島組全員に追われてる。あいつはもう、俺と関わらない方がいい。そんなことだと思った。結局あなたたちって、お互いを自分の身以上に思ってる。錦山君はうちに来るときいつもあなたのことを楽しそうに話してた。私にはそんな仲間がいないからすごく羨ましい。何にしても俺はこれ以上あいつの荷物になりたくねえ。もう兄弟を苦しめたくない。あのね、キリュウさん、一応知らせとくけど、あなたのこと警察も探してる。Great. 今日この店に刑事が来て、あなたに話が聞きたいって。心当たりある？ああ。どうやら時間切れってことらしい。時間切れ？どういうこと？俺には殺しの濡れ衣が着せられてる。殻の一坪に出た死体の件だな。それは立花が殺に手を回して俺への捜査を抑えてくれてたんだ。その猶予が切れた。でも濡れ衣っていうことは、ああ、俺は殺してない。はめられたんだ。キリュウさん、誰か来る。今の時間、もうエレベーターは動かないはずなのに。奥の部屋に隠れて。Oh no. Shit. Shit. What the fuck? 堂島組をなめんじゃないよ、姉ちゃん。おら、出てこいや、キリュウ。この店はずっと張ってたんだよ、バカが。こそこそ隠れてんじゃねえぞ、おら。ああ。キリュウさん、ダメ、逃げて。やっぱり嫌がった。おい、応援呼んでこい、全員だ。へい。すまねえ、レイナ。
ここに来ちゃいけなかった。キリュウさん、もうてめえの居場所はどこにもねえんだよ、キリュウ。おや、beat your fucking kneecaps off. Rip and tear! Damn. Kiryu-san.Sorry for the place. 失礼してすまなかった、レイナ。全部俺のせいだ。すぐにこいつらの仲間が集まってくる。もう行かねえと。待って、警察を呼ぶ。逮捕されるかもしれないけど、それでも警察員なら殺されない。No. 無駄だ。ヤクザがここまでやるからには、サツが来たとこで引きはしない。俺を始末するまではな。Oh, damn.そんな、誰か他に助けはいないの？いれば、あんたにも迷惑かけずに済んだ。迷惑だなんて。じゃあ、迷惑ついでに一つ頼まれてくれるか。え？こいつを錦に渡してほしい。これは、それを渡してこう伝えてくれ。俺のために復讐するのだけはやめろと。組に逆らえばあいつは俺の二の舞になる。キリュウさん、キリュウさん、あお、もう逃げらんねえぞ、キリュウ。ああ、だがこんだけ道連れがいりゃ寂しい思いしないです。Do they not know what this man is capable of? まだまだ駆けつけてくる。どうあがいて地獄民のはてめえだけだ。おら、ぶっ殺せ。Give me my fish cannon. Or your shotgun. How do I fire the gun? R1 triangle. Boom! Oh, he's got a stun. Oh, we have no healing. We just have heat. Great.What does this do? Stimulates the appetite by improving digestion. Oh, that actually hurts you, so you can then eat more. Yeah, we have no healing. Bust out the fish. Yeah! Styling on these fools. No, なんてやろだ。マジかよ。
So cool. So cool. So cool. Oh, damn it. Oh. Oh, damn it. Oh. Shit. Fish cannon? Fish cannon. Fish cannon. Kyoudai. Kyoudai. Fuck. Ganko no yasu da na, omie. Itsu ka kou naru koto wa wakatte na. Oh no. Da ga mou odoshi je sumana kunatchimatte. Oh boy. Tachibana no idokoro wa ado de jikkuri omae no karada ni kiku. Soitsu wa aita toko de shinde morau koto ni kawari ya nei ga na. Kyoudai.手柄はてめえにくれてやる。だがこいつは俺がやるぜ。How many times? How many times do we have to teach you this lesson, old man? キリエ、おめえが変わった立花はどうしてんだろうな。ここんとこばったり姿消しちまったら、連中、おめえを見捨てたってわけだ。風間の頭も、おめえを見殺しにする気でいい。報われねえな。今時の仁義ってやつはよ。立花は必ず殻の一つぼを手に入れる。そうなりゃあんたらもまずいことになる。俺はどんな目に遭おうが立花の居所は吐く気はねえ。今ここで追い詰められてんのは俺だけか。知ったふうに口聞くんじゃねえぞ、若造へ。任せとけ、兄弟。俺がすぐに黙らしてやる。たっぷり楽しましてもらうぜ。キャリア！ドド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 ド。オンネクゼ3 with a bunch of goons. Cannon! Oh, we have no health. Oh, we have to do a boss with no health. It's okay, we have a sacrifice stone. We do, okay. Cannon! Oh, they're all dead. That literally killed all the goons. You prepared to do a fight?Ooh, that was nice. Ooh, Bob and Weevil. Get him.Get him! Beat his ass. Oh, shit. No, you the other guard. Okay, one, be careful. The time might come out of nowhere.
Oh yeah. Finish him. Got him. That was sexy. Damn. この野郎。うん。ゲロ。まだ終わっちゃいねえんだ。ああ、ユキ。よこせよ、おら。お。Almost. Oi, Dara! No, Misha, put you back in there! By all counts, his leg should be broken. Nanda. Kiryu-san! The boy! Tachibana? Tachibana! Hayaku!遅くなりました、キリュウさん。あいにく車の運転は得意じゃないんです。しっかり捕まっててください。逃がせろ、おめえら。ミキ cares? クソギギュー、もらえ。クソギュー。In the clutch. Damn. And Shibusha is just like, Oh. This is fucking wild. ドハジマ組の締め付けでうちの情報網も動きが鈍っていましてね、なかなかあなたの状況がつかめず、小田さんに知らせる暇もありませんでした。おかげで自分で慣れない運転をする羽目に。あんたにも苦手なもんがあったんだな。苦手というか、いわゆるペーパードライバーっていうやつです、緊張した。おかげで助かった。あんたが来なけりゃ俺はあそこで終わっていた。俺は甘かった。自分はもっと強い人間だと思ってたんだ。I mean, you did beat him. They just got you with a cheap shot. Okay. To be fair, if it wasn't for that random man with a baseball bat sneaking up behind you, you probably would have been able to take all of them out. I mean, fish cannon. Fish cannon. It literally took out all of the goons with just one go. The fish cannon was surprisingly effective.Alright, resume. 全部自分で取れるつもりでいた。それが今じゃ。俺が近くにいるだけで、周りの人間が危険にさらされる。俺を守ろうとしてくれた人たちがだ。セレナのママ、風間のおやっさん、錦、それにあんたも。結局俺は。たくさんの人間に守られていただけだった。それに気づかずにいたツケが今になって回ってきたらしい。バカだった。バカだった。私があなたならそんなことは気にしません。私はね、キリュウさん、自分の周りにいる人間は全て利用すればいいと思っています。私の育ってきた環境では誰もがそうしていました。そうでなければ生き残れないし、のし上がっていくこともできません。
何でも使っていかに周りの人間を利用するかだけを考えるんです。これはあなたのようなアマちゃんには遠い世界の話でしょうけどね。なら、さっき俺を助けに来たのも俺を利用するためってことか。そうなりますね。あんた、何が言いたいんだ。私は人を利用してきた結果として金と力を持つようになりました。どうも私にはその方面の才能があったようです。ただしあなたと違って私には私のために命を張るような仲間はいません。私の周りにいる人間もまた私のことを利用しているだけです。あなたが自分をバカと言うなら私もいくらか。そんなバカになりたかったと思います。橘、あなたを守ってくれる人たちはあなたが自分の損得で動く人間でないことを知っている。その上、あなたは一度こうと決めた相手をバカみたいに命がけで信じることができる。そんな人間は特に今みたいな時代めったにいるもんじゃありません。残念ながら私はまだあなたのために自分の命までは張れません。ただあなたを信じて私の命を託すことはできます。立花今のはシラフで言うことじゃなかったかもしれませんね。よかったらいっぱいおごる。Oh. Wait, where are they gonna go? They're being hunted. この車はここで乗り捨てます。Oh no. Oh, I think it's... あの車は敵じゃありません。オーダー。この町にもわずかですが、土壌界の力が及ばない場所があります。これからそこへご案内します。どうかしたのか。Was he shot? おい、立花。社長、しっかりしてください。社長。Is he experiencing a heart attack? Chapter 9 done. 50 million. We get that in the collection. Oh. For total, earned through business. Delicious. Tasty. No. No save? That was a joke. Yes, save. Always save. Yeah, so that's the end of chapter 9. I'm pretty sure there's 13 chapters in this game. Damn. But yet there's still so much to do. How does that all get condensed? So much to do, so much to say, so what's wrong with taking the backseat? Chapter 10. A man's worth. Is it still Kiri or is this going to swap over to Majima? I think this is still... Yeah, it's still Kiri.
What happened to him? 大丈夫なのか、立花は。とりあえずはね。ここだけの話。社長は随分前から腎臓をやられてんだ。このことは、立花不動産でも俺しか知らない。病気ってことか。昔、社長が腕をなくしたとき、輸血するまでにだいぶ手間取ってな。それで腎臓がうまいこと動かなくなった。社長の腕を落としたのは、その頃敵対してた中国人マフィアどもでね。もちろん落とし前は俺がつけといた。仇の話には聞こえねえな。昔のことだ。俺らはその頃、まだ不動産屋でもないゴロつきでさ。でもそれ以来、社長は一日おきに人工透析を受けなきゃなんなくなった。こいつをやらねえと、社長は死んじまうんだ。Kidney transplant。立花は、そんな体で登場界を敵に回してきたのか。この人は、体がこんなんじゃなければ全部一人でこなしちまう。腎臓のことなきゃ、多分立花不動産って組織も、俺やあんたさえ必要なかったろうな。それで、これからどうする？全部社長が目覚ましてからのことだ。安心しな。ここはカムロ町の中で唯一登場界の目が届かない場所でね。アジア界って呼ばれている。聞いたことないか？アジア界？この界隈に住んでんのはアジア系の外国人だ。堂島組から身を隠すにはうってつけの場所だよ。あんたらはそんなとこにも顔が利くのか？俺も社長も日本人じゃないからな。え？俺たちはもともと在日中国マフィアだ。だからここも闇医者だよ。まっとうな病院にはかからねえからな。出身はマフィアか。初めて聞くな。別に隠してたわけじゃない。ただ今まで立花不動産が登場界に尻尾つかませなかったのもこのアジア街って聖域があったからだ。この辺りの店はマフィアたちにみかじめを納めてでさ、外国人同士つつましくやっている。そうやってる分には登場界もアジア街を黙認するとさ。じゃあここに俺らが出入りしていると知れば、アジア街は登場界の怒りを買うってことか。まず間違いなくな。けどうちはここの顔役にリスク以上の金を払ってる。誰だ？さっき言った顔役の使いだ。陈先生在叫你，要你把那日本人也带去。ジーダオラ。何か問題か？あんたの扱いについて顔役と話をつけなきゃならない。ただあまり歓迎ムードじゃねえようだ。このビルの近くに中華の店がある。あんたにも一緒に来てもらうぞ。行こう。Great. Where can I reload my fish cannon? Yeah, not yet. You know, my crowd destroying fish cannon. We gotta go through a bit more story. Oh no. Oh. You remember what that means? Oh. No. You remember what that means, right? The bat tattoo? Oh no. Bro.Oh no, bro. That's bad. ところに向かうが、勝手に変なところを歩き回るなよ。うろちょろしてると面倒なことになるからな。さあ行くか。And I think we'll do that next time. アジア街の外は。I've been player one. I've been player two, and we need more healing items. Yeah. And we'll see you next time when we keep going through the story.Here. I wouldn't. Bye-bye now. Bye-bye.